Menim adım Edem Paşa, Qalpaq kiysem pek yaraşa, Qırımtatar blogerim men, Tuvğan tilimni ögrenem. Selâm aleykum, aziz dostlar! Bugün men anamnen oynaycam oyun Kim meni yahşı bile? Baqayıqçı, ana meni bile ya da yoq. Başlaymız. Mende bar sualler, ana. Birinci sualimiz, Edem Paşa öyle bir meraqlı sualler azırledi. Evet, Edem Paşa, qana, Birinci sual. Sen saqla, men körmeyim. Birinci sual, Nasıl tükânğa men sevem barmağa? Nasıl tükânğa? Men tükânlarğa çoq baramız. Sen mında yazacañ, a men mında yazayım. Şimdi men yazarım. Nasıl tükânğa seve eken bu barmağa? O yaza özüniñ tahtasına, men yazam kâğıtqa. Açamız ve yazamız. Men azırım. Şimdi. Bir dane tükân yazayım. Bir dane. Nasıl tükân eken? Nu, men bellesem böyle tükân. Men yazğan tükânım mına. Köresiz mına. Sizge köstereyim. Baqayıqçı ne yazacaq Edem Paşa. Böyle. Endi sen köster cevabını. A, doğru! Baqıñız, baqıñız. Doğru, bir, bir. Oyuncaq. Doğru, doğru. Ekimiziñki bir oldı, kördiñiz, bile ekenim. Daa sual ber maña. Bu sualni yaptıq. Begengen. Men körem, saqla. Menim begengen meyva ve sebzelerim. Çekil azıcıq sen. Yazamız. Nasıl meyva ve se. Bir dane ya da bir qaç dane kerek? Nasıl üç dane, eki dane. Meyva ve sebzeler. Men körem de, sen saqla. Men körmeyim. Men açayım. İki dane, üç dane yazayım. Alma. Sebzeler. Oy, eki dane. Azçıq. Meyva ve sebzeler. E. Men üç dane yazdım. Daa yazayım ya da olur? Yoq, yoq, yeter. Sen qaç dane yazdın? Şimdi bir bir dane de yazdım. Men belesem bilem. Baqıñız, balaçıqlar, köresiz. Edem Paşa seve bu bellesem ki, belkim bilmeydirim, amma böyle. Azıcıqtan qaldı. Şimdi ben bir dane yazayım. Bekleymiz, bekleymiz. Anam beklegende siz yazıñız kanalıma. Siz de yazıñız suallerge aşağıda nasıl seve meyvalar Edem Paşa? Ve siz de yazıñız nasıl meyvalarnı sevesiñiz. Nasıl yazğan eken anda? Baqma. Oldu? Oldu. Ana köster endi bizge. Qapatam. Pek çoq Kösterem. yazasıñ. Köster, köster baqayıqçı. Oqu. Qarpız ve alma. Ay, a men yazdım alma, nar, qartop. Ne yapacağım? Nar Bir danesi men de nar kelişti. sevem. Amma sen yazmadın da nar. Alma, alma kelişti. Doğru. Bir, bir, e? Eki, eki oldı endi. E. Devam etemiz. Eki, eki. Sürtemiz. Ve Tez ol, tez ol. üçünci sual. Menim eñ yaqın dostum. Kim eken eñ yaqın dostu? Adını, adını aytmaq kerek. E. Ha, deyim baqayıqçı adını. Bekim dostlarım, bekim Kim eken dostum. onıñ adı, aytıñızçı bizge. Oy, men bilesem. Bir dane dostum. Çoq, amma Çoq, eñ dost bir sevimli, dane olay. eñ sevimli dostum. Men bilesem budır. Bilmem, ne yazar Edem Paşa, amma men bilesem bu. Bilesiz? Köster. Tez, tez ol, tez ol, tez ol. Köreyik, sabırsızlıqnen bekleyik. Ayt. Ernest. A, doğru, doğru. Üç, üç. Üç, üç. Devam etemiz. Daa sual. Menim Sual. dörtünci sual. Nasıl menim sevimli yırım? Mende üç tane sevim, yoq. Üç tane eken sevimli yırçık. Üç tane yazamız, davay, yazamız. Yoq, eki dane. Davay, yazamız. Sevimli yırı nasıl eken seniñ, a? Eki dane. Men tüşünem, çoq sual, meraqlı sual, bilesizmi, dostlar? Çoq yırlay, amma nasıl yır eken? Baqayıq. Eki dane? Eki mi, üç dane? Yoq, eki dane yazmaq kerek, ya da üç dane? Olay, eki dane ve üç dane. Men yazdım. Kim? Pek yavaş yaza eken Paşa. Mana baqıñız, balaçıqlar. Üç dane yazdım, bilmem. Ne yazdın? Kelişir, kelişmez, bilmem. Bir, eki, üç. Köster. Gemiler ve bir zaman da bar eken. Doğru, eki danesi kelişti. Men soñ, men yazdımdan ant etken, köresiz. Nu, ant Yahşı. etken men Otur, otur. büyüklernen sual. Otur. Dört, dört, e? E. Dört, dört. Beşinci sual. Menim büyük arzum. O, ne arzusı, onı bilmeyim. Kerçekten de bilmeyim. Men Ne arzu ete eken, bilmeyim. Yoq, kerçekten de bilmeyim onıñ arzusını, bilesizmi? Ne arzusı? Maña aytma. Kim olmaq isteysiñ ya da arzu? Arzu, Menim eñ büyük arzum. Böyle yazdım, bir dane yeter. Yeter? Ne kadar yazdın? Yahşı olsun eki dane. Tam bir dane olsun, tam bir dane. Bir, eki, üç. Ah, toqta, toqta, men yazayım. Ne? Arzu ise. Yazdım, mana baqıñız. Köresiz? Lütfen köster baqayım sen. Bir, eki, üç. Balaban ev ve bay. Oy, maşallah, maşallah. A sen ne? Men yazdım telefon almağa. Telefon istey eken, köresiñmi? Begenmeyim telefonı. Balaban olacaq ve ev Balaban, ev balaban olacaq. ve bay Kelecekte, olacaq. köresiz? Maşallah. Nu, men tapmadım. Beş, dört, e? Sende beş, mende dört. E. Devam etemiz. Maşallah, men bilesiz, bilmeyim. Kim? Men kim olmağa isteyim? Kim olmağa isteyim? O, onı men belki biledirim. Men saña ğaliba aytqan edim. Bilmeyim. Bellesem ki, böyle men körmeyim, saqla. Büyük ev alsa, o evniñ içinde böyle hızmet etecek, bilesiñmi? Ya da onıñ hızmetçileri olacaq. Yazdım, köster, köster baqayım. Bir, eki, üç. Mana, aşçı. O, doğru, doğru, men de yazdım, aşçı. Ketemiz. Altıncı sual. Nasıl mektepler. Nasıl? Türkçe oqu, nasıl? Memleketni ziyaret ettim. Ettim sen, ettim yazğansıñ, özüñ yazğanıñnı añlamaysıñ. Daa bir kere oqu. Nasıl? Nasıl memleketke ziyaret ettim? Nasıl memleketke Edem Paşa ziyaret etken eken, siz bilesiz, aziz dostlar? Ebet, men bellesem, ebet, bir özü ziyaret etmedi. Men yazayım. Büyük memleketke. Köster. Toqta, men köstereyim baştan köstersin. Men bellesem, bu memleketke bu keçken sene biz ekimiz bardıq. Köster baqayımçı. Ve qartanamnen. A, doğru, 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 Türkiye. Pek doğru. Yedi, altı. Devam etemiz. Menim internet oyunım. İnternette nasıl oyun seve eken? Asılında men aytsam, bilmeyim. Nasıl oyun eken, men bilmesem bu. Oyunlar çoq oynaymız. Amma bellesem bu oyun. Azırsıñ? Köster. Azırsıñ, köster. Roblox. Doğru, Roblox oyunını seve, amma siyrek oynay. Devam etemiz. Yedi, yedi, oy, sekiz, yedi. Menim sevimli aşım. Sevimli aşım. Bunı ana. Daa bir kere oquçı, nasıl, nasıl? Menim sevimli aşım. Sevimli aşı. Nasıl eken Edem Paşanıñ sevimli aşı, bilesizmi? Yazıñız, Mende dört bilseñiz. tane. Kommentariyalarğa yazıñız bizge. Dört tane. Dört tane? Это Dört tane yazmaq kerek, yazarmız. Üç tane Yahşı, yazacağım. yahşı. Bir tane yazdım, bilmeyim. Aslı aş aşamağa sevmey bu bizim Edem paşamız, amma. Nasıldan aşı bar eken? Men daa yazmadım. Ne tüşürdiñ sen anda? Qalemimni tüşürdim. Şimdi men onı köterem. Ne tane yazmaq kerek? Dört tane. Dört tane sevimli aşı. Men tek eki dane sevimli aşını bilem. Yahşı bilmey ekenim. Nasıl aşlar sevem? Men tatlılıqlar. A, tatlılıqlar da qoşula. E. No, men tatlılıqlar yapmam. Men bu başqa aqlıma iş. Daa bir şey yazayım. Bahar aşı, nasıl aşlar sevem? Oldı, köster de oqu. Qıçırtça oqu. Qartop, makaron ve Balıq. E. Balıq seve. Men ise yazdım qartop ve pitsa. Pitsa da men sevem, amma. Unuttı, o unuttı pitsanı, köresiz? E. Pek seve pitsa degeni. Devam etemiz. Tılsımcı olsam, Men ne yapar edim? Tılsımcı olsa. Men ne yapar edim tılsımcı Ne olsa? yapar eken bu tılsımcı olsa? Ebet, büyük bir arzusı bar, ev, balaban ev. Amma tılsımcı, qani, tılsımcı bir tayaçıq olsa, ne yapar eken Edem Paşa? Siz bilesizmi? Bilseñiz yazıñız, aziz dostlar. Ne yapar eken? Tılsımcı olsa, men bilsem, arzularına köre yapar edi. Men aytayım başta, e? Men bilesem, tılsımcı olsa, o, bütün dünya balaları ana tilinde laf eter edi. Men bellesem, öyle yapar edi. Men bellesem, ya da balaban ev qurar edi, ya da çoq para yapar edi. Men bellesem, ve balaçıqlar hastalanmasın yapar edi, e? Qana, köster sen ne yazdıñ endi. Oqu. Er şey bedava ve. Ve qıral olmağa. Qıral, o, çoq güzel. Qıral olacaq bu ve bedava er şey. Ne istese bedava alacaq. Çoq güzel. Tılsımlı dünyada çoq güzel, ebet. Bedava işi baldan tatlı derler. Devam etemiz. Ne qadar çoq senin sualiñ, qaç dane sualiñ? Azçıq qaldı. Az qaldı, qaç dane? Üç daneçik. Azırlengen üç sual, köresiz. Sevimli kitabım. Sevimli kitabı bar eken onıñ. Men aslı da bilmedim, nasıl sevimli kitabı. Şimdiki balalar oquymı Men kitaplar? adını da bilem. Balaçıqlar, aziz dostlar ya da balaçıqlar, şimdiki zaman balaları oquymı kitaplar? Men oquyım. Em de öz ana tilimizde oquysızmı kitaplar? Mende tatar kitabı. Qırımtatar tilinde kitap. O, o zaman ayttı, nasıl kitap? Bilem men. Yañı kitap olğan edi. Nasıl bu kitabın adı? Men yazdım. Bu Fidançıq körgezme, Fidançıqnıñ körgezme albomı böyle alğan edik, e? Doğru! O, doğru, doğru. Doğru. Doquz, doquz. Menim, menim sevgen balığım. Sevgen balığı bar eken. Men aslı da bilmeyim. Ya da bilmeyim. Aşamağa sevgen balığı. Aşayım. Körgen saqlı. A, aşamağa sevesiñ. Menim sevgen balığım. Sevgen balığı bar eken. Yazıñız, dostlar, bizge. Siz biledirsiñiz. Amma bir fikirim bar. Bilmesem bu. Bu balıqnıñ adını bilmeyim. Men bir köstereyim. Bu balıq, balıq, ölen balıq. Sen köster endi Bu balıq selödka. Ay, men yazdım skumbriya. Bu yazdı selödka. Ebet. Amma D yazıldı. D'dan yazıldı, hata yaptım. Bunı men bilmedim. Paşada 11 qoşamız ve mende doquz. On ve doquz şimdi sayımız. Devam etemiz ya da soñki sual edi? Soñki. A, bu endi soñki sual. Soñki sualni yahşı Menim diñleñiz, balaçıqlar. sevimli dersim. Daa bir kere oqu, daa bir kere. Menim sevimli dersim. Baqayıqçı, ana bile. Çoq dersim. Dört Bir dane ya da dört? Dört dane. Öyle şey olurmı aslı dünyada? Bilmeyim, olur ki da, baqayıq, sevimli dersi. Men bellesem, bu ders, men bellesem, men bellesem, men üç dane yazayım, sen dört yazasıñ? Men bunı üçüncü yazam. Üç, bu yeter, yeterli, men bellesem. Üçünci sınıfta. Ya siziñ barmı sevimli dersiñiz, aziz dostlar? Ebet vardır. Men Olsa, köstereyim. yazıñız. Yazıñız bizge, nasıl siz sevesiz derslerni. Men kösterem, Edem Paşa devam Boldı, ete men üç tane yazmağa. yazdım. Men yazdım, köresiñ, bu derslerni men, menim fikirimce, o seve. Endi sen köster. İsap, oquv. Tatar tili, Tatar qırım tili. tatar tili, mına qırım tatar tili esap dersini, mende de bar esap dersi, amma ingliz tilinen yazdım, ne içündir men belledim, o sevdi ingliz tilini. Sen sevmeysiñ ingliz tilini? Azçıq. Azçıq seve, çoq sevmey eken, bilmeyim içün. Maşallah, kördiñiz, aziz dostlar, endi ne aytamız, aziz dostlarğa sağlıqlaşamız. Körüşkence, aziz dostlar, yazıñız menim kanalıma ve qoyuñız maña layk, ebet, ana? Ebet. Körüşkence! Qırımtatarım men, Vatanım Qırım, Ateşke kirip çıqsam da, ep bir kene aytırım. Qırımtatarım men, eşit, ey alem, Tırnaq qadar Qırımım, iç de saña degil.